Tau mai ki Lofanga Maʻuhoa, ko e taha ko Tēvita Fehoko, pea ko e taha ko Maʻusieli. Pea haʻu ʻa Maʻusieli ia ki Lofanga, ʻo Maʻuhoa ai, pea ko e taha ʻo ʻene fānau ko hono foha ko Hea Malupō, ko e tama ia ʻo ʻeku kui, ko Sione ʻUlufonua. Ko Sione ʻUlufonua, ko e tama ia ʻo ʻeku faʻē. ʻA ia ko ʻeku faʻē, ko hono tupuʻanga, ko e Niuatoputapu ia. Ko e Hihifo. He ko e hingoa ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻeku kui ʻi Lofanga, ko e Ngauamo. ʻE hanga leva ʻe ʻeku kui ʻo fakahingoa hono ʻapi tukuhau ko Tafahi, ke fakaʻilongaʻi ʻi hono ngaahi hako ʻa e kolo tupuʻanga. ʻOku fakatohitapu hotau tupuʻanga. He ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, ko e foki ki he kolo naʻe hako mei ai ʻa Tēvita. Pea neongo ai pē ka ʻoku ʻi ai ha niʻihi ia ʻoku nau feinga ke ʻufiʻufi honau Niuatoputapu pe Tafahi, ʻoku ou kole fakamolemole atu. He ʻikai lava ia. He ʻikai lava motuhi e meʻa ko ia. ʻOku tau talanoa fakatupu ia. Naʻe ʻikai ke pule kitautolu ia ki hotau tupuʻanga. Ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ko kitautolu ʻoku tau fakataha ʻi he ʻaho ni, ko hotau tupuʻanga ia. ʻOku mālie foki, he ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ia hangē kuo afe mei he tupuʻanga. Ko e fanongo ko Niuatoputapu, ʻoku ʻikai ke fie haʻu mei he motu mamaʻo, motu maka, ko Niuatoputapu pea mo Tafahi. Pea naʻe ʻi ai pē ʻuhinga ia ʻa e mavahe mai ʻo ʻetau ngaahi kui mei motu. Naʻa nau ʻalu ʻo kumi moʻui. Koeʻuhi ko e ako, ko e ngāue. Naʻe ʻuhinga lelei pē ʻo ʻenau movete mai ki he ngaahi fonua. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻa e ʻuhinga ʻo ʻenau movete mai. Hangē pē ia ko ʻetau ō mai pea mei Tonga, ko ʻetau ō mai ki he ngaahi fonua muli. Pea ko ʻetau tala pē mei he mātuʻa, ʻo ʻalu ko eni. ʻAlu ʻo fakapotopoto ke kumi haʻo moʻui. ʻOua te ke toe foki mai. Pea ʻoku pehē ʻa e ʻalu e mātuʻa ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. Naʻa nau ō ʻo kumi ha moʻui ʻa e fāmili. Pea naʻa nau ngāueʻi ʻa e feituʻu ko ē naʻa nau ʻi ai, ʻo lau ai kinautolu ʻe he kolo ko honau taha. Ko hono kehe pē eni he faʻa hanu foki e ngaahi kolo ʻoku nau ʻi ai. Ko e ako, ko e fai pē ko ha tānaki tuʻunga, ko e foki ʻo ui hotau kolo tupuʻanga. Fakaʻilonga hoku tupuʻanga ai. Fakaʻotua pē meʻa ko ia. Ko e kei fakamanatu ʻa hotau tupuʻanga. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau ʻi heni, koeʻuhi ko e talanoa ko ē. Ko e talanoa kia Siosifa, pea mo Mele, pea mo Sīsū, ko ʻenau foki ki Pētelihema Siuta, koeʻuhi ko e hako ia ʻo Tēvita. Pea ko hoʻo ʻi heni, ʻoku ʻi ai, ko e hako koe mei Niuatoputapu pea mo Tafahi. Ko ʻeku fineʻeiki, ko e hako ia pea mei Hihifo, Niuatoputapu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻa e ʻaho ni. Ko e fakakoloa ia ʻa e ʻaho ni. He ko e tuʻutuʻuni fakaʻotua ia kuo fai maʻatautolu. ʻE lau kotoa pē ʻa e ngaahi hako fakaemāmani, ko ʻetau tala fakaetangata ia, tupuʻanga, ko ʻetau tala fakafonua ia, ko ʻetau tala fakafāmili ia, pea ko ʻetau tala ʻOtua ia. Ka ko e ʻaho ni, ko hotau tupuʻanga ʻo e moʻui ʻi loto ʻo e Kalisitiane, pehē ko ʻetau tali ʻa e tamasiʻi ʻOtua, ko ha moʻui ia ʻoku fakatupu foʻou. Ko e moʻui ko ia ʻe fua mai ai ʻa e ngaahi meʻa lelei. Pea ʻe fiefia ai ʻa Sika. Pea ʻe fiefia ai ke tau tala hotau tupuʻanga. Ko ʻene ʻasi hake ʻa e kakai kuo ngāue lelei, ka tau pehē, ʻō, ko e fakaiku, ko e haʻu mei loto tau. Pea ko ʻetau kole, ko ʻetau fai ʻa e ngāue lelei, ke pōlepole, pea ke fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau tupuʻanga foʻou fakalaumālie ʻo e moʻui. ʻOku ou ngāue pilīsone, ʻoku ou faifekau he pilīsone. Pea mei he ʻaho ni ʻo fai atu, ka hū ange ha kiʻi tamasiʻi, ʻoku ou ʻilo ko e Niuatoputapu pe tafaʻaki. ʻOku tā ia ʻi loto ke ne ʻilo, ʻoku ʻikai pehē ʻa hono tauhi ʻa e mahuʻinga ʻo e tupuʻanga. ʻIkai ke. Ko e fakafiefia e ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō atu ʻa e hoko e ʻaho ni ke ne hanga ʻo fakafekauʻaki kitautolu pea mo e talanoa tupuʻanga ʻo Sīsū. Tauange pea mo e ngaahi ʻaho ko eni, pea mo ʻetau teuteu ke ʻaloʻi mo fakamanatu hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakamanatu ai ʻa hotau tupuʻanga. Ko ʻetau tamai, pea ko ʻetau faʻē, naʻe tupu hake mei he hako ʻi Niuatoputapu mo Tafahi. ʻOku tau koloaʻia ai he ʻaho ko eni. ʻOatu e talamonū Sika, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē, tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea pehē ki ha taʻu foʻou monūʻia. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Naʻa ke fakatupu ʻa e ʻunivēsi ko eni, pea ke ngaohi ʻa e tangata mo e fefine ke hoko ia ko hona ʻapi. Pea ke tupu mei ai ʻa e hako ʻo e tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e tala tupuʻanga ia ʻo e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he māmani ko eni. ʻOku fakamatala ki ai e tohi Sēnesi ʻa e ngaohi tangata ʻa e ʻAfiona. Ka ko homau talanoa ia mei he kamataʻanga. Ko e maʻimoa pē ʻa e ʻAfiona ke ngaohi ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama, pea tukuʻau mai ai homau ngaahi hako. Ka ko homau tala fakafonua mo fakafeituʻu, ʻoku hangē ia ko e tala naʻe fai ʻi he tohi kakai ko ē, ʻia Siosifa pea mo Mele, ke na tuʻu ʻo ʻalu pea mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he hako ʻo Tēvita. ʻO nau tukufakaholo. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, ʻo hanga ʻe he kiʻi folofola ko eni ʻo fakafekauʻaki kimautolu. ʻOku ʻi ai homau tala fakafonua, homau tala fakafāmili, homau tala, homau toto. ʻOku ʻuhinga ʻemau ʻi heni, ʻi ai ʻemau fekauʻaki fakatoto, fakafāmili, fakatupuʻanga ʻi Niuatoputapu, kae ʻumaʻā Tafahi. Ko homau fokotuʻutuʻu fakaeʻotua ia. ʻE moʻoni pē ʻe ʻikai lava ha taha ke ne motuhi ʻa e tala ko ia. ʻOku hiki ʻe he ngaahi kosipeli pea mo e Tohi Tapu ʻa e tala tupuʻanga ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau ʻoku pehē ʻa e fiefia mo e fiefoki ʻa Siosifa pea mo Mele pea mo Sīsū ʻi honau kolo tupuʻanga ki he hako ʻo Tēvita, pea fēfē ai kimautolu, ʻa ʻemau māfana, ko ʻemau fiefia ke lau kimautolu mo homau hako, naʻa mau nau tupu mai mei he tuʻunga mātuʻa, mo e loto fale mei Niuatoputapu pea mo Tafahi. Ko ʻemau tala fakakosipeli ʻa e ʻaho ko eni, pea mau fiefia ke fakamālō atu ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ko eni, neongo ʻoku fēfē, ka ko e kamataʻanga ia ʻa e fakaʻilonga ʻa e mahuʻinga ʻo homau ngaahi tupuʻanga. Mau fakafetaʻi atu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he fakalaumālie lelei ʻa houʻeiki ʻo e fonua, pehē kia Sika, siʻi mātuʻa kau fonua ʻi he lotu pea mo e fonua ni. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, pea pehē ki heʻemau fānau ʻoku mau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ke fakaʻilongaʻi he ʻaho ni ʻi he hisitōlia pea mo e manatu, ke manatu ki ai homau hako ʻi he ʻaho. Naʻe ʻuhinga ko e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e tala naʻe fai ke foki ki honau ngaahi kolo tupuʻanga. Pea fekauʻaki ia pea mo ʻemau fakataha, ʻoku ʻuhinga ko e ʻaho ni, koeʻuhi ko homau fakaafe ia naʻe fai mei he kōmiti, ke mau foki ki homau kolo tupuʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai e hako naʻa mau tupu mei ai. Ko e fakamahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke hoko e ʻaho ni ʻoku mau feʻiloaki ai homau ngaahi fāmili, pea ke lalanga ʻa e mahuʻinga ʻo e toto. He ko e tala ia homau fonua, ko ʻemau nofo, ko e nofo pē ʻa kāinga. Mau teuteu atu eni ʻOtua, koeʻuhi ko e fakamanatu ʻa e hoko mai ha ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ki māmani ko eni. ʻOku ke mau kau kotoa pē ʻi he teuteu fakaelotu, fakaʻatamai, pea pehē ki he fakasino, ke feʻunga pea mo e ʻaho fakamanatu ʻa e ʻAlo ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho fiefia, ko e ʻaho melino. Ko e ʻaho ni ke lau ko e ʻaho fakakoloa. Fai tāpuekina kimautolu, fakataha pea mo e meʻatokoni kuo teu ʻe he kōmiti kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Pea ka ʻilo ʻa houʻeiki, ʻe ʻinasi ai mo kimautolu, ʻoku ke mau maʻu mālohi ai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau ʻamanaki ki ai. Ke aʻu ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia. Mau kole kotoa ʻi he huafa ʻo Sīsū, ʻa ia naʻa ne akoʻi kimautolu ka mau ka lotu ke mau pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke ʻalu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki he ʻaho ni. Fakamolemole maʻa ʻemau angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku angahala kiate kimautolu. Pea ʻoua te ke huhuʻi kimautolu mei he hela, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. Ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo fai kiate kimautolu ʻo hili, kae pehē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he Faifekau Nau Taitusi, ko e ngaahi lea fakalaumālie, mo hono tāpuekina hotau ʻaho he ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻe kāinga, ʻe hoko atu pē ʻetau polokalama. Ko e taimi ko eni ʻe tuku ange ki he Palesiteni, ʻIo Tātā, Koniseti Liutai, ke fakahoko e lea talitali, pea ka hili ia te ta toki hoko. Mālō. Mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, ʻoku hingoa ko Koniseti Liutai. Pea ʻoku ou fiefia ke fai atu ha lea talitali lelei kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai ʻi he ʻaho ako ko eni, ke fakaʻilonga ʻa e ʻaho ʻo Niuatoputapu mo Tafahi. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻo moutolu ʻoku mou fifili ko e hā e ʻuhinga naʻe fai ai e fakakaukau ko eni, naʻe fou mei fē. Pea ko e fakamatala ki ai, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ngāueʻaki pē ʻa e lea fakapālangi mo e lea fakatonga, he ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ke mahinoʻi ʻe he fānau ʻa e talanoa ko eni. Ko kita ko e tupu mei he tangataʻeiki ko Tanginoa Liutai. Pea ko Tanginoa Liutai ko e tupu mei he tangataʻeiki ko Sione ʻAlauna Liutai. Naʻe ʻiloʻi ko Sione Pelei. Pea tupu mai mei he tangataʻeiki ko Salesi Liutai, pea mei he tangataʻeiki ko Tāpena. ʻAlu ʻo fakatonutonu e tavake ha tōnounou. ʻE foki mai ki he ʻuhinga ʻo e kamata e fakakaukau, Why of the Niuatoputapu and Tafahi Day. It's very important that I share this so many of the young people will carry this journey in the future. There was a group that we started called Niuatoputapu International. This came about from the support that Americans, New Zealanders, and Australians wanted to show the team Seketoʻa. This was a football team in Tonga in a competition for the Vahe Niua or the Niua district. This brought a lot of pride in a lot of Niua people. Very much like the Mate Maʻa Tonga pride that we showed during the World Cup. This joy allowed many of us to donate money over the $6,000 mark to help Seketoʻa, because we were grateful that young people wanted to represent Niuatoputapu and Niuafoʻou. We heard about the plight of the Solopani student, so we raised fund and we sent over 2,000. This pride and this remembrance and this manatu melie back to my Niuatoputapu and our tupuʻanga created this excitement to start Niuatoputapu Day. ʻOku ou kole heni, and I hope not too long, ka ʻoku ou kole ki he kiʻi kōmiti ko eni, mou kātaki muʻa ʻo siʻi ō mai ki muʻa ni. Kātaki pē kōmiti, mou ō mai ke ʻilo ʻe heʻetau fanga tamai, ko ʻetau fanga kui ko eni. Sio mou hela. Viliami. Anakama. Mou ō mai ke malu na puke taha. ʻIo. Ko e kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ni, siʻi kaungā fononga pilikimi mei Niuatoputapu. Ko e siʻi ʻokoʻoko pē ʻa e tuʻunga finemātuʻa ni, pea mo e tuʻunga mātuʻa ni. ʻOku ou loto pē ke u fakamālō kiate kinautolu ʻi hoʻomou meʻa mai, faifekau. ʻOku houngaʻia pē siʻi ngāue ʻosi ke avelenga ʻa e kiʻi kōmiti ʻoku ou fakaʻamu ai ke ʻomai nautolu ki muʻa. Pea te nau toki fai pē ʻenau vahevahe fekauʻaki mo honau ngaahi fāmili. Ka ʻoku ou kole fakamolemole he fakalōloa taimi, tokolahi ʻetau kau lea lelei teuteu mai, ka ʻoku ou fakamālō atu kōmiti. Ngāue lelei tau lava he ʻaho ni, tau tuku e meʻa ʻo tō ki langi. Mālō. So, I've tried to explain how this group started. Ko e fakaʻamu he taimi ni, ko e mau palani ki he kahaʻu. Naʻe siʻi lava pē, ko kapau ko ha taha mei Niuafoʻou, naʻe toe siʻi lava pē mo e tokoni, ko e 2,500 ʻo ʻave ki ʻAlele ʻUta Primary School ʻi Niuafoʻou. So, ʻikai ke fakangatangata e kōmiti. Ko e hā leva e fakaʻamu e kiʻi kōmiti ko eni ki he kahaʻu, siʻi ngaahi tamai ʻoku ou fiefia ʻoku ʻi heni ʻa Tavakelino, e fakaʻamu ke ʻoua naʻa toe ngalo he taʻu kotoa pē ke fakamanatu e ʻaho ʻo Niuatoputapu. Fakaʻamu ke tau tupu mei he tokosiʻi ko eni ki he tokolahi ange he kahaʻu, he ko e talanoa naʻe fai ʻi muʻa e aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻe vela mo māfana e manatu melie, pea toe ʻilo ai e fāmili. Ko e fuʻu akonaki lahi kiate au, ke u ʻilo e laine ʻo e fāmili. Pea te u lava tangutu ʻo tala ki heʻeku fānau, nau tupu mei fē, ko fē honau ʻapi fakafāmili ʻi Vaipoa, naʻa faifai kuo fie Kolomotuʻa mo fie Nukuleka ha taha, kae nounou hono ʻaho. Pea ko e fakaʻamu ia ʻo e polokalama mo e kiʻi kōmiti ko eni, ʻoku ʻikai ke fai ha fili lakanga mo ha feinga paʻanga. Ko e hā pē kiʻi lukuluku hamu naʻe maʻu, ko e meʻa pē naʻe fakaʻamu ke tau lave ai. ʻOatu ai ʻa e fakamālō siʻomou lava mai he ʻaho ni. Ko e fakaʻamu ia, there is a hope for the future that we always remember Niuatoputapu and always celebrate Niuatoputapu and provide a platform for the Niuatoputapu relatives to reconnect. Ko e kakai heni ʻoku mau feohi mei taʻu eni ʻe 30 ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻikai pē ke u ʻilo ʻe au ko hoku taʻokete. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ʻe au ʻoku ou foha ʻaki pe ʻoku ou tamai ʻaki. Ko e kiʻi polokalama ko eni taimi nounou, kamata ke mahino kiate au ʻa e laine. ʻOku ou mau mahinoʻi foki mo e kiʻi kōmiti ko eni ke ʻai e ngaahi ʻaho ko eni faifekau ke ʻomai e ngaahi talēniti mei Niuatoputapu. Ke nau ō mai ʻo fakalototoʻa ki he fānau, ʻomai e siʻi ngaahi mātuʻa, hangē ko Sita, ke talatalanoa mai e ngaahi koula pea vahevahe mai ke mau tufi. Pea mau paasi ki heʻemau fānau, he kapau ʻe ʻikai te u ʻilo ʻe au mo hoku toʻu, ʻe ʻikai leva ke ʻilo ʻe heʻeku fānau ha meʻa. Kole maʻu fakamolemole atu ʻi he fakamaau lōloa, ʻo fakafofonga atu e kōmiti ko eni, ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu naʻe siʻi kole atu ke mou maʻu lea, pea mou ʻio mai ki ai. ʻIlo pē ʻe mautolu, ka fai ha ʻeke tuʻunga fakaako, ʻikai ke ʻilo ha taha ia mautolu. Tuʻunga he lotu, ʻikai ke ʻilo ha taha ia mautolu. Kapau ʻe ʻeke mai homau Niuatoputapu, hangē ko e lau ʻa e faifekau, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo tanu. Pea ʻikai ke toe fai ha ʻekea. Ka nongo pē ko homau hingoa pea ʻilo. Fakafiefia ʻaupito, tau talitali lelei kotoa kimoutolu mei Hihifo, Vaipoa, moutolu mei Falehau, tau mātā fahi. Talitali lelei moutolu ki he ʻaho Niuatoputapu ʻa ʻAositelēlia. Mālō. Fakamālō ki he Palesiteni, ʻi he fakahoko e lea talitali, ʻi he hoko atu ʻetau polokalama, lea ʻuluaki ʻe fakahoko ia ʻe Tavakelino. Ka hili e lea ʻa Tavakelino, ʻe hoko mai ai ʻa e lea ʻa Naseini ʻUlakai, Tonga Youth. Tavakelino. Mālō hoʻomou lelei, kāinga Niuatoputapu mo e kāinga Tafahi. Tau toe lava ki he ʻaho ni. Ko hoku hingoa ʻoku ua naʻa ku ngāueʻaki. ʻI Tonga naʻa ku ngāueʻaki ai Tavakelino. Ko e Tavakelino, ko e fāmili ʻeku faʻē. Ko ʻeku faʻē ko Fataimoemanu Lino. Ko ʻene tangataʻeiki ko e ʻUluaki Soane Vaifufutangi Lino. Pea ko ʻene faʻē mei Niuatoputapu. Ko ʻene faʻē ko e fefine ko Tupuaonuʻu Lino mei Neiafu, Vavaʻu, Vaimalō, Kolofoʻou. Pea ko au, naʻe fāʻeleʻi au ʻi Kolofoʻou. Ko ʻeku kui ko Fanelina, naʻe mali ia ʻi loto Kolomotuʻa, pea mo e tuofefine ʻo Peni ʻAke, ʻa e fāmili ʻAke. ʻA ia ʻoku ui ia Fuka ʻAke, Mālōlō ʻAke, faʻahinga ko ia. Naʻe mali ki ai ʻeku kui, pea mo e fefine ko ʻAlisi, ko hono tuongaʻane ʻa Peni ʻAke. Pea fanauʻi ko ē au ʻi Kolofoʻou, pea ʻave au ia ki Kolomotuʻa ʻo ngaohi ai. ʻA ia naʻa ku tupu pē ʻi Kolomotuʻa ʻo aʻu ki heʻeku tangata. Pea ko e taʻu 1947, naʻe fai ai e Taʻane Māhanga. Pea naʻe haʻu ʻalu ange ai ʻa Niua, ko homau ʻapi ko ē ʻi Kolomotuʻa, naʻe tuʻu ai e fale kautaha. Pea ko e fale kautaha ko ia naʻe ui ko e Faʻiteliha ʻa e hingoa e fale kautaha. Pea ko e fale kautaha ko eni naʻe tuʻu he hala ʻAlipate, naʻa mau nofo he hala ʻAlipate. Pea ko e ʻalu ange ko ē ʻa e kau Niua ʻo nofo he fale kautaha, ʻa ia ʻoku nau ō mai hangē ʻoku mau ʻapi, ko e ʻapi taha pē, ko e ʻapi pē ia ʻoku mau ʻi ai. Kamata ai ʻeku maheni mo e kau Niua. ʻE ō ange he kātoanga ko eni Taʻane Māhanga. Pea u fakakaukau ke u hola ki Niua ʻo sio ai, naʻa ku ʻilo ko ʻeku tamai ʻoku ʻi Niua, ka ko ʻeku faʻē ʻoku mai Tonga. Pea ʻoku ʻi ai mo e fānau. Lalahi ʻiate au ko e ongo mātuʻa ʻe toko ua, pea ko au naʻe fika tolu, ʻa ia ko au e tangata lahi fānau. Naʻe mau toko fitu e fānau, ʻe nima fefine, pea mau ua tangata. Pea aʻu ki he fakakaukau ke fakaʻekeʻeka ko ē kau folau he ʻosi e kātoanga. Pea ko e vaka ko ē ʻai ke ʻalu ki Niua naʻa ku fakakaukau ke u hola ai, he ʻoku ou ʻalea folau pea mo e kau Niua he mau maheni foki he nofo ko ē he kātoanga. Pea u ʻalu ki uafu. ʻAlu atu ʻo fakahekeheka e vaka. Pea u heka ʻo he vaka ko ia. Tā ko e vaka ia ʻoku ʻalu ki Vavaʻu. ʻOku teʻeki ai ke fakahekeheka e vaka Niua ia. Kae kehe, ʻo toki ʻilo au he vaha, ko ʻeku ʻalu atu ia ki Vavaʻu. Kae meʻa mālie pē, ʻoku ou ʻilo pē ʻa e fāmili, ʻa e motuʻa faʻē tangata. Tuongaʻane ʻeku faʻē, ʻoku ʻi Vavaʻu. ʻO ʻalu pē au mau ō ʻo fakahifo e uafu ʻo fakaʻekeʻeke holo pē. ʻO ʻilo talamai ko e foʻi hala hangatonu pē ko ē mei uafu. ʻAlu atu pē ʻoku tuʻu e falelotu Uēsiliana toʻomataʻu, pea hoko mai e ʻapiako, pea ko e fale ko ē hoko mai, ko e ʻapi ia. Pea u ʻalu ki ai. ʻOhovale e motuʻa ni ʻosi toutou ʻalu ange pē ki Tonga. Pea naʻe ʻi Tonga he kātoanga. ʻOhovale he kuo ʻasi atu. Pea ma nofo ai pē ai mo e motuʻa. Aʻu pē ki he ʻalu ange e vaka ko ē ʻalu ki Niua. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au. Tā ko ē kuo ʻosi mavahe vaka ia, toki ō atu mautolu mo e kau kautahi. ʻO ʻilo kuo ʻosi mavahe vaka ko ē ʻalu ki Niua, ʻene fō ange mei Tonga. Pea u nofo ai pē ai, ko e foki mai ʻa e vaka mei Niua. ʻOku aʻu ange ʻeku faʻētangata naʻe ngāue he vaka ko ē naʻe engineer vaka. ʻO talamai kuo maʻu e mākoni mei Tonga ke fakaheka ange au mei Vavaʻu. Pea u toe foki ai ki Tonga. Taimi ko eni ʻoku ou ako ʻi ʻIngilani. Pea u haʻu au ki he ako, pea ko e taimi ko ē ʻo ʻOkatopa. ʻE tokoua. Ko e kātaki pē ngaahi lōloa ʻeku lea. Ko e meʻa ko ē ko ʻeku ʻatamai he kei manatuʻi, ko e meʻa pē ia ko ē te u ʻoatu. Ka mou kātaki muʻa kuo lōloa pea mou talamai ke feʻunga kae hoko mai lea hoko. ʻAi ke ʻoua te mou loto mamafa. ʻAi ke hoko he mālōlō e ako, maʻu mautolu ki matātahi ko ē ʻi Fasi. ʻOku haka ai e penuʻi tofuaʻa, ʻa e ngako ko ē tofuaʻa. ʻA ko ʻene ʻai ko e ngako pea ko e penu, ʻai ko e mau ō atu ko ia ko e tuʻu mai fakaʻatā ke mau kai e meʻa ko ia. Pea mau ō atu mautolu fetuku e penuʻi tofuaʻa, ʻo mau ō mautolu ki he uafu ʻuna ʻo kaukau tahi ai e toenga ko ē ako e ʻaho ia. Pea ko e anga ia mau. Pea ʻoku mau ʻi ai he ʻaho ko eni, ʻoku lau ʻoku ʻalu e vaka ke ʻalu ki Niua. Pea u takatakai holo pea u fakakaukau pe te toe heka e vaka. Pea fai pea mālohi pea u loto ke u hola e vaka. Ko e ngaahi ʻalu taʻetotongi foki eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ke totongi. Pea u heka he vaka, ʻalu. ʻA ia ko e 1952 eni. 1952. Pea u ʻalu ai ki Niua, u nofo ai he 52 ki he 53. ʻA ia mahalo ʻalu ʻi Mē pe ko Sune, ko e 52. Pea ko e nofo ko ē ʻi Niua, neongo naʻe ʻikai fuʻu kakato ha taʻu ʻeku ʻi ai. Ka naʻa ku mahinoʻi ʻaupito ʻa Niua, ʻi ko e ʻalu ko ē, ko e fakalata atu. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakalao ko Niutōua, ko e vai ko Niutōua, ko e vai ko ia ʻoku tuʻu ʻi Hihifo. Ka ko e ʻapi ko ē he funga vai, ko e ʻapi ko Kulifekai hono hingoa. Ko Kulifekai, ʻoku tuʻu ia he ngutu vai, tava, veʻe vai, ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ka ko e tafaʻaki ʻe taha ʻo Kulifekai, hanga ia ki lotoʻā, ko e ʻapi ʻa Maʻatu. Naʻa tuʻu fakataha pē. Pea ko e anga ia, ʻoku te tuʻu pē ʻi Niutōua, ʻo sio ki he moʻunga. Ko e moʻunga ʻoku tuʻu ia ʻi loto mālie ʻo Niua. Tuʻu pē mei Hihifo, ʻo lele ʻo tau ki Falehau. ʻA e moʻunga fakalōloa ē. Pea ko e mui moʻunga ko ē ki Hihifo, ʻe tau nofo ʻo sio atu ki he moʻunga. ʻOku hangē ha taʻahine. ʻA e tokoto mai ko ē foʻi ʻoku ui ia ko Muihelu. Ko e ʻuhinga he ʻoku te sio atu ki ai ʻoku hangē ha fefine ʻoku lī mai hono laʻi ʻulu hono tuʻa. Kae hanga ʻene hono fofonga ʻo ne kilika. ʻOku ui e mui moʻunga ko ia ko Muihelu. Pehē pē ko e funga Muihelu, pea mou mahinoʻi ko e moʻunga ia ʻo Niua ia. ʻO Niua naʻe ʻi ai kolo ʻe fā. ʻO Hihifo, Vaipoa, Falehau, pea mo e kolo ko Matavai. Ko Matavai, ko e kolo pē ia e fāmili ʻo Vivili. ʻA Matavai. Pea, pehē naʻe toki ʻi ai e taʻu ʻe taha. Ne nau fakakaukau ke hiki, nau hiki mai naʻa nau fokotuʻu ai mo honau fale lotu meʻa kotoa. ʻI he kiʻi kolo ko eni ʻo Matavai. Pea fekau ʻe Maʻatu. Ke nau hiki mai mo e nau fakataha pē ʻi Hihifo. He te nau hao pē he fale lotu ko ē ʻi Hihifo mo e meʻa kotoa. ʻUhinga ne hiki mai leva Vivili ʻo nofo he veʻe vai mo e kaungāʻapi kia Maʻatu. Pea mahalo ko e ʻuhinga naʻe tāmateʻi ai e kolo, ka nau hiki mai ki Hihifo, nau nofo fakataha ai. ʻA ia ko ʻeku ʻilo ē ki he kolo. Ko e kolo ko ē ko Vaipoa, ko e kolo ia ʻo Tangupā. ʻA e kolo ko ē ʻa Vaipoa. Pea ko Falehau, naʻe ʻave he kuini, Kuini Sālote, fakamolemole pē pea mo e houʻeiki. Naʻe ʻave ʻe Kuini Sālote ʻa Fimaono. Ko Fimaono ko e kui ia ʻa e taʻahine kuini. ʻO ʻave ʻo tuku ʻi Niua, ʻi hono kolo. ʻO foaki ki ai ke ne maʻu e lisi pea mo e meʻa kotoa hono kelekele, ke faʻiteliha ai ʻa Fiumaʻona ʻi hono kelekele. Pea faʻiteliha Tangipā hono kelekele ʻi meʻa. Pea Maʻatu pē. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻa Maʻatu ʻi Niua, fakalūkufua pē ʻene fai tuʻutuʻuni ʻo aʻu ki Tafaha. ʻA e meʻa fakapuleʻanga. ʻE ʻuhinga ia tuʻu ko ē ʻa Niua. Ko e tuʻu ko ē ʻa Niua, ko e ʻeiki ko ē ʻo Tafahi, ko Vaka. Pea ko Vaka, ko ia ʻoku ne tauhi e kāinga, mo honau kelekele meʻa kotoa pē, ko honau ʻeiki ia ko Vaka. Pea Tangipā Vaipoa, pea Maʻatu ʻa Hihifo. ʻOsi, ko e hili ko ia hanga leva ʻe Maʻatu ia ʻo fakanofo hono poto tehina. Ko Vivili, ko Telai, ʻe Tafea, mo Tupu. Ko e kau poto tehina ko ena ʻo Maʻatu ʻi Niua. Kava kotoa nautolu ia Tangipā ʻi he nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. ʻE kei ko e Tuʻi Niua eni mo ʻene tuʻutuʻuni. Ka ko ʻenau ʻeiki mo kava ko ia Tangipā ʻi Niua pē. Ko ʻenau mavahe pē mei Niua, kava leva Tangipā ʻa e nōpele ia ʻEne ʻAfio ia nautolu. Ko e anga ia tuʻu ko ē ʻa Niua. ʻO fakaʻele, ko e hāʻele fakamuimui ʻa e Kuini ki Niua, ʻo fakamolemole ngalo ʻe te au e taʻu, ka naʻa na folau mo e Kuini ki Niua. Pea foki mai ko ē ʻa e hāʻele ʻo talanoa mai e Kuini. ʻE nau ō atu ʻo tau maile taha mei he kiʻi uafu. ʻA ia ʻo Falehau, ko e taulanga ko Falehau, ʻi Falehau. Ka ko e kamata fakaheka ko ē, meʻa, naʻe folofola ange Kuini ki he Kuini, ke heka he vaka ko ē ʻe hāʻele ai ki ʻuta. Pea heka ai ko e kau fefine nima tapu, ʻo nau mavahe mai mei vaka. Nau mavahe mai mei vaka, sio atu ki he vaka, ʻoku tētē mai ʻoku haʻu ʻe folau mai. Tangutu mai pē fuʻu siana, ʻulu ki nā, kava hi nā la. ʻO lea ʻo ʻeke ange he Kuini kia Soane, ko hai e motuʻa ko ē? Talaange ʻe Soane, ko Kui, ko Fiumaʻona. Talaange ʻe he taʻahine ki he ongo ʻeiki kau vaka ko ē naʻe lele ko ē vaka fotu ko ē naʻa nau ō ai. Lepa vaka. Nau lepa ai ʻo tali kia Fiumaʻona. Ka haʻu Fiumaʻona ʻo lavalava hake vaka fotu pē. Talaange ʻe he taʻahine ʻe hāʻele ki he vaka Fiumaʻona. Nau feinga leva ia ʻo lava ʻo hāʻele taʻahine ki he vaka Fiumaʻona. ʻOsi ko ia, nau holomui ki mui kae mavahe atu Fiumaʻona mo e Kuini. Nau sio atu ki ʻuta, fonu foki e kakai. ʻOsi kotoa e kakai ki tahi. Nau haʻu kakau mai, kakau meʻa vaʻa ki he vaka, nau pipiki ai pē vaka, ʻalu ai pē ʻo fua ai pē vaka he mata ʻutaʻuta, ʻalu ai pē ʻo tuku ki ʻuta. Kuo fola ngatu foki e ala mei uafu, ʻalu tuku ki ʻuta. ʻA ia ko e fanga kiʻi ongoongo pē naʻa ku maʻu ke ʻalu ki Niua. Kae kehe, ne u ʻalu ʻo kaka he moʻunga ko ē ʻi Niua, ʻo ʻalu ʻo aʻu ki Falehau, ʻeva pē. ʻE fakakaukau ke ʻalu ki Tafahi. Fakaʻekeʻeke atu ʻa Tafahi ko e tama failautohi ko ē ʻi Tafahi. Ko e kiʻi tama Niua pē ka naʻe mau ako ʻi Lani fakataha. Pea u heka he vaka ʻalu ki Tafahi. Mau ia mo e ongo tama tuku ua ʻo ʻalu ki Tafahi. Mau atu ko ia, ʻoku feʻunga mo e kaungāʻapi, ʻapi ko ē, ko e failautohi, pea mo e ʻapi ko ē vaka. Ka mau ʻalu atu ʻo kaka atu ko ē ki he ʻapi ko ē ʻalu mei lalo, mei tahi ko ē ki ʻolunga. Ko e ʻalu faingofua, ko e feʻunga pē heʻetau kei tamaiki, ʻa mahalo ko e taimi ni, ʻe fuʻu faingataʻa ʻaupito. ʻO mau kākaaʻi ko ē ki ʻolunga ʻo ʻasi atu ko ē ki he kiʻi kolo. ʻO tuʻu mai e ʻeiki, taku ko e ʻeiki ʻo vaka ia heʻene ʻotofale. ʻO ne ʻilo foki ko e folau ka. ʻO fekau he motuʻa hono foha ke haʻu ui mai ange mautolu ke mau kai meʻakai. ʻAi mo atu ko e toki tau mai ʻa Vaka mo e fanga tuofāfine ʻo fai lautohi. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻe lao ko ē ʻo e motu. Ka ʻi ai ha taha ʻe ʻalu ʻo takimamata ki he piu ʻo Tafahi, ʻalu ia, ka pei ʻumu puaka honau ʻapi, ʻo tali foki mai ko ē ʻa e mamahi. Ke mau ō atu leva ia, fuka leva e ʻumu he foha ko ē ʻo Vaka, ʻo mau kai. ʻOsi ko ē mau kai ʻuta mai Vaka, ʻalu mautolu pea mo hono foha ki Muʻunga. ʻA ia, ʻalu mautolu, taku pē feiʻumu ʻa Vaka ko e tali mautolu. Mau toe hifo mai ko ē, mau foki mai, toe fuke mai ʻumu. Ko e anga ia e tuʻutuʻuni ʻo e ʻalu atu ha folau, ke ʻalu ki he piu ʻo Tafahi. Pea ko e, kuo pau ke fai e ʻumu. Ko e talanoa ki he piu ʻo Tafahi, ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻulu kofe ai. ʻA ia ko e te ʻalu foki ko e fonua vela. Pea ko e te ʻalu mei lalo ki he mokomoko ko ē funga fonua ke te ʻalu maʻu. ʻA e foʻi vela ia ʻoku toe lahi ange, he ko e ʻea ʻoku toe momoko ange. ʻA ia ko e mālie mau ʻalu ko ia, neongo naʻe ʻikai ke fuʻu vela, ʻikai fuʻu momoko. Mau ō atu pē ʻoku tuʻu e hele he fuʻu ʻulu kofe. ʻOku ʻikai ke ngofua ke toʻo he leʻo ʻalu. Ko e tau ō atu pē ʻo tā e fuʻu kofe, vaʻa kofe. Ko e foʻi kupu kotoa pē fonu vai ʻo inu. Pea tau vahevahe kupu ʻi he kofe loto tā ʻi tau inu. ʻE kau ʻeva ko ē ki he piu ʻo Tafahi. Pea ʻikai ke toe tā, ʻe hanga he faʻahinga ni ʻo toe tā e vaʻa kofe ke nau foki mo ia ki lalo ka ʻai pē ke inu. Ko e taimi ko ē te nau hifo ai ʻo aʻu ki he kolo, tā ʻe atu ke inu kae ʻikai ha vai ia ai. ʻO pehē, ʻoku tapu hono toe ʻohifo e vai pē. ʻAi ke ko e talanoa ia ʻikai ke fuʻu fakapapauʻi. ʻI heʻeku ʻalu ko eni ki Niua, pea u haʻu ki, foki mai ko ē ʻo ʻalu he ako, pea u kiʻi hū ki ʻAtele. ʻO kiʻi taimi siʻi pē ʻi ʻAtele, pea u toe foki mai. ʻO haʻu au ia ʻo nofo pē ki Kolomotuʻa. ʻO nofo ai ʻo aʻu ki he ʻalunga ʻi he fefine kole ke ma mali pea u mali ai pē. Pea tau aʻu pē ki ai, ē? ʻIo. ʻIkai ke, ka tuku atu ki meʻa ko ia. Ē. Ko ia ia ʻe faikava. ʻIo. Ke no fakakātoa ko kia peke. Ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ki he ʻEiki Niua. Pea, ʻio, ʻoku ou lave ki hoku hingoa. ʻOku ʻi ai e hingoa ʻe taha naʻa ku ngāueʻaki he toki liliu ʻe au he, ko e Tavakelangi. Ko e Langi, ko e hingoa ia ʻa e tamai, ko Sione Langi. Pea mau pehē pē ʻe mautolu, naʻa ku pehē pē ʻe au, ko e ongo mātuʻa ko ē ʻoku ne tauhi, ko ʻene tamai ia mo ʻene faʻē. Ko e motuʻa ko e pehē ko e faifekau mālōlō ko Sione Langi, pea ko hono mali ko e motuʻa ko Litia. ʻA ia naʻa ku ʻalu atu ko ē ki Niua, ko ia naʻa mau nofo mo e ongo mātuʻa ko ē. Pea fai pea haʻu ʻeku tamai ʻa ki Tonga. Pea naʻe mālōlō ʻene tamai ʻiate au. Pea ʻosi ko ē tanu ko ē tangataʻeiki, kuo mālōlō e ongo mātuʻa ko ē ʻi Niua, ʻene ongo mātuʻa. Toki haʻu e tokotaha e kau folau ko eni naʻe ō mai ke putu ʻeku tangataʻeiki. Naʻe haʻu ai taʻahine lahi, ko lahi taha ʻi he fānau ko ē, kau feʻulungaki. Ko Mele. Mele mai naʻe haʻu he putu ʻi tamateʻi. ʻOku lahi ʻenau faʻē, kae siʻi e faʻē e tamai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau tuongaʻane, naʻe tokotaha. Pea toki talanoa mai ʻe Mele kia au, ʻoku ʻikai ko e tamai ia ʻa Sione Lanu mo Litia. Ko ʻene tamai ʻaʻana ko e siana ko Hingano, ko e ʻAta. Ko e motuʻa, ko ʻene kau he kau hola atu ko e kaihaʻasi ko ʻAta. ʻA ia pea ʻalu e faʻahinga ki ʻIva, Niofo ki ʻEua, ʻalu e faʻahinga ki Vavaʻu. ʻA ko e faʻahinga ko eni naʻa nau ʻalu ki Niua Toputapu. ʻO toki ʻilo ē tā ko e tamai ko ē, tamai, ko e siana mei ʻAta ko Hingano. Pea toki fakatotolo ia ʻo ʻilo, ko ʻenau surname ko ē ʻi ʻAta, ko e Velitau. Ko Hingano Velitau. Pea ʻoku ʻi ai e tuofefine, ʻa eni ʻoku ʻi ai ʻa Vivili. ʻA ia ko e faʻē ko ē ʻa Hingano, ko e fefine, ko Pauline Kaufataua. Kaufataua. Ko ia, ē? Ko ia. Ko Pauline Kaufataua. Ko e tuofefine ia, ko e tamai ko ē ʻa Vivili. ʻA ia ko Vivili, naʻe ʻalu ia ki Niua, ko e fānau ia ko ʻenau tamai ko Vaka, ko Sione Vaka. ʻA ia naʻe ʻa Vivili, motuʻa ko Mafi Vaka. ʻA ia naʻe ʻaʻana ko ē ʻa Mani Vaka, pea mo Lusa, pea mo e siʻisiʻi ko Hingano. ʻA ia ko e fakahingoa Hingano ki he tamai ʻe Vaka. Ko e fānau ia ko e tuofefine, ko e tuofefine ʻo e tamai ko ē ʻa Vivili, ko ʻenau tuofefine, naʻe tokotaha pē, tuofefine. Ko e ʻuhinga ia ʻenau. ʻA ia ko e tuofefine ʻe taha ʻa Vivili, ʻoku ʻi ai e, naʻe mali pea mo Liutaiki ʻi Vaipoa, ko ʻAkosita. ʻI ai e kiʻi ʻofefine ko Sete Lui kia ʻAkosita. Pea ko e fefine ʻe taha, ko Lupe, ko Lupe Lomu, naʻe mali ia mo e motuʻa. Ko Lupe ko Lomu, ʻe tokolahi ʻenau fānau. Ko e fānau ko ia naʻe ʻi ai māhanga ʻe ua, pea fānau ʻi ai e taʻahine, naʻe toe fānau māhanga ua pē mo e fefine ko ia. Vave tokolahi e fāmili ko ia. ʻA ia ko e tuofefine ia ʻe taha ʻo Vivili. Pea, ʻa ia ko e tuofefine ko Vivili ko ē naʻe mali mo Liutaiki. ʻOku ʻi ai ko ʻene fānau naʻe toko tolu, ko Sione Liutai, Koniseti Liutai, pea mo ʻenau tuofefine ko Toloa Liutai, naʻe mali ʻi Kolomotuʻa. Pea mo e motuʻa ko Hangake. ʻA ia ko e fāmili ʻo Vivili naʻe ko e tau feilaulau ia. Tau nofo, tau Niua. ʻOku fiefia ʻaupito e faifekau. ʻO fanongo pē ʻo fiefia pē. Ko e faifekau foki ʻoku toki ʻalu ange ki homau ʻapi siasi. Tā ko ʻeku folofola pē ne faʻalango faikava ia. Maheni mo e tamaiki, ka toki ʻalu atu au ia, he taha faikava. ʻOku hiki mai faifekau no mata tafaʻaki, ma ko tano. Ko e hiki pē ko eni talanoa tamai, ko e Niua ia. Ke talu ʻenau ō mai he ako. Nofo ai pē kae ʻikai ke toe foki ha taha ki Niua mo Tapa. Pea nau fiefia lahi ʻaupito he ʻeku ʻilo ko e faifekau ni, matatau pē ko e maʻu mai mei Niua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ni kotoa, ʻoku ou kātaki pē fakamolemole. ʻOku ngalo pē lahi ʻeku manatu ʻi Niua. Ka kapau ʻoku mou feō ki Niua, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi poku ʻoku mou sino he vaʻe mo e meʻa, mou fakamolemole pē ko e. ʻoku ʻalu ki Niutōua ke faitoʻo ai. ʻOku ʻi ai e ika ʻi vai ko e hehele, tā ko hoʻo ʻalu pē ki ai te ne hanga ʻo faitoʻo, te ne tosi ʻe ia ʻa e kiʻi mahaki ko ia. Ko e hake pē mei Niutōua ʻalu, ko ʻene sai ʻaupito. Mou manatuʻi ko e vai ko eni, ʻoku tuʻu pē ʻo tafe ki tafe. Ka ʻoku melie e vai ia. He ko e taimi ko ē ʻoku maha ai e vai sima ʻi Niua, ʻoku ō leva e finemātuʻa ʻo fō ʻi Niutōua. Ke ʻi ai pē feituʻu ko Muivai, ʻoku nonga ia pea mamaha lelei ke feʻunga ke fō ai e finemātuʻa. Pea mo e fakainu hoosi, ʻe ʻalu ia tui ko e meʻa ko e tafe. Ko e tafe ki tahi, fakainu anga fanga hoosi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ē. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻuha, ʻoku tahi lahi ai, ʻoku hake vai, ʻoku ʻikai ke hake ki tuʻa mei he vai, ʻe māʻolunga ko ē ke maka e takai e vai. Ka ko e vai maʻa moʻoni. Te ʻalu atu ko ē he hoʻatā mālie, ʻoku ʻi ai e tuna leʻo e vai, ko e tuna louʻulu. Ka kuo pau ke tau fakaoloolo ʻo te pakihi ha meʻa, kae lava ke tau sio ki he tuna. Ko ʻetau pakihi pē ha kiʻi meʻa ko ʻene pulia ʻana ia, ʻalu ia ki he ʻana. Ko e taimi ko ē ʻoku hāʻele ai e tuʻi pe ko e pilinisi, nau ō ʻo tākele he vai, pea ʻikai foki toe ngofua ke ʻalu ha moʻua taha ki ʻo kaukau ai, kae ʻoua kuo hake e tākele, ʻo Leʻalolo. Ko e taimi ko ē ʻoku hāʻele atu ai ha taha, kau ki he pilinisi pe ko e fale tuʻi, ʻoku haʻu pē e tuna louʻulu ʻo tokotokoto hake pē ʻi lalo. Ke mataʻana fā, ʻoku ui ko mataʻana fā siʻi, ko e konga ia ʻoku loloto. ʻA ia ʻe ʻikai ke, te ne tuʻu kita hiki ʻo tonu nima pea ke ʻasi ia ki ʻolunga. Ka ʻoku tokotokoto hake pē tuna ia, ʻikai ke toe ʻalu ia. Ka ko ʻene hake pē ʻa e ʻeiki ko ia. ʻE tau toe ō atu kitautolu, ka te tuku ʻosi pulia ia. Hake fakataha pē mo e ʻalu ʻa e tuna ia ko e nofoʻanga. Ko e fanga kiʻi meʻa ia ʻoku ou fie manatuʻi. Mālō. ʻIo. ʻOku ou fakamālō atu, mālō hoʻomou liliu mai he ʻaho ni ke tau fakakakato ai leva. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki ʻe te tau aʻu ki he tuʻunga ko eni he ʻaho ni. Tau fakamālō ki he kōmiti, mālō ʻaupito hoʻomou fakakaukau lelei ke fokotuʻutuʻu e ʻaho ko eni ke tau fakatahataha mai ai. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ko eni ʻoku tuʻu mai ai. Ko e ʻita ia he lea lōloa. ʻOku kiʻi pasipasi mai. ʻOku fakamāfana, mālō ʻoku ʻilo e tavake ʻoku lolotonga laivi ʻa Paula Moimoi ki Niua, ko e meʻa naʻe kiʻi lōloa ai ʻene kau fakafiefia, fakamāfana. Ko e kiʻi taimi ko eni ʻe hoko atu ai ko ʻAnaseini Pulakai. Kole pē ke u fakahoko e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻai e talanoa mo e kiʻi fiemuʻa tautua ni, ʻo fakafofongaʻi atu e tautuku. Kimuʻa ia ke fakapapālangi heni ki he lea mei he tokosiʻi. Ka mou fakahoko atu ai pē fakamālō ki he kōmiti koeʻuhi ko e faingamālie ko eni kuo ʻinasi ai. ʻI he fekau mai ko ē ʻa e kupuʻi ke teuteu e kiʻi lea ko ē he ʻaho ni, naʻa ku tangutu hifo leva ʻo fakakaukau ko e hā e kaveinga mo e ʻuhinga. Koeʻuhi hangē pē ko e fakafeʻiloaki e polokalama, ko e hingoa ia ko e ʻEua. Ka te u hūfanga pē he meʻa ʻa e taʻahine pataloni fakatahataha ʻa e toʻutupu ʻa Tonga, ka ko e ʻeiki taʻahine, taʻahine ʻeiki talafekau lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia ni, ʻa ia naʻa ne meʻa ʻo pehē, ko ʻete hingoa mei heʻete tamai, ka ko ʻete ʻeiki mo e toto ʻoku tafe ʻa kita mei heʻete faʻē. Pe ko hono fakapilitānia, Your name comes from your father, but your blood runs through your mother. ʻA ia kāinga, ko ʻeku ʻuhinga ē mo e kaveinga. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Ko e moʻoni teʻeki ai ke u aʻu au ia ki Niua. Ka ʻoku ou fanongo talanoa pē he tangataʻeiki. He ʻosi ko ia e fakatamaki fakanatula ʻi he 2009, e tsunami Niua, naʻe lele atu e tangataʻeiki ko e fekau he ngāue ke nau ō ʻo kau he tokoni ʻo nau fakamāʻopoʻopo ko ia Niua. Pea he foki mai ko ē tangataʻeiki, naʻe talamai he tangataʻeiki, naʻe lolotonga ko ē ʻenau ngāue ko ē fakamāʻopoʻopo ʻa Niua, naʻa nau fiemaʻu ha loto ʻataʻatā ke tānaki ki ai ʻenau meʻangāue pea mo ʻenau ngāueʻaki. Pea ko e loto ʻataʻatā pē naʻe ofi ki he Siasi Katolika ko ē ʻi Hihifo naʻe ʻatā. Pea ko ʻene fekau ʻa e sōtia pē taha ke ne vakai holo he kolo pe ko e ʻapi ʻo hai, ʻuhinga ke kole ha ngofua ke nau ngāueʻaki loto ʻataʻatā. Pea he foki mai ko ia e sōtia, naʻe foki mai mo e kiʻi tangataʻeiki pē taha mei he kau Nīfai. Ko e kāinga atu pē ʻa Peni ʻApipotoa. ʻO ne fakahoko mai ki he sōtia, ʻo talaange ki he tangataʻeiki ko eni, ʻUlakai, ko hoʻo toe kole mai pea ke tāpiki Tonga ki hoʻo hoa, he ko e ʻapi eni ʻo Peni ʻApipotoa, ko e kui ia hoʻo hoa. Ko e kāinga, tuku pē muʻa ke fakahoko atu e kiʻi tuʻunga fale ʻoku ou lele mai mei ai. Ko ʻAnaseini ʻUlakai au, ko e tama lahi taha au ʻa Viola Koloamatangi ʻUlakai, ʻa ia ko e tama lahi taha ia ʻa Lusia ʻApikotoa Koloamatangi. Pea ko Lusia ʻApikotoa Koloamatangi, ko e ʻofefine lahi taha ia ʻo e tangataʻeiki ko Peni ʻApikotoa ʻo Hihifo Niuatoputapu. Pea ko ia ai, ko hoku pikinga ia ki Niua. Ko e ngaahi uike ko ē naʻa tau sītuʻa ki ai, naʻe ʻoange pē ʻoku fakahoko mai e kole mei he tama pē ʻoku kau pē heʻetau kōmiti ngāue ʻi Tonga, ʻo kole mai muʻa pe ʻe lava ke kole ki he tangataʻeiki ke fakaheka muʻa e kiʻi uta ke ʻave ki Niua he Voea. Pea ko ʻene kole mai ko e ʻuhinga ko ʻeku faʻē ko e Niua. ʻA ia ʻoku mahino heʻene kole, ko e fuʻu Niua au, ʻa ia ʻoku fiemaʻu leva ke mau fengāueʻaki ʻa e kau Niua ko ē ʻi Tongatapu. Pea naʻa ku tā leva ki Tonga, ʻikai ke u maʻu tangataʻeiki, ka maʻu atu e fineʻeiki, ʻo talamai fineʻeiki tuku ke lele ki uafu mo e kāinga ʻo fakaheka, he ko e kiki ko eni ke siʻi fafanga ʻaki ʻa e niʻihi ʻoku nau kau he solopani, ʻa ia naʻa nau ʻamanaki folau mai ko ē ki Tonga ka nau nofo, ako nofo pē ʻi Niua. Pea lele atu ko ē fineʻeiki mo e kāinga ʻo nau maʻu e ʻeikivaka, kole ki he ʻeikivaka ke fakaheka atu ʻenau uta. Pea ko e ʻosi ko ē mavahe atu ʻa e Voea, pea toki maʻu atu e tangataʻeiki ʻo mau talanoa. Pea fai mai e tangataʻeiki, naʻe lele atu mo ia ke fakaheka e uta e potungāue ʻe taha. Pea toe kuo fonu e ʻaisi e Voea. Pea ko ʻene ʻeke ange ki he ʻeikivaka, pe ko e uta fua ʻa hai ʻoku fonu ai e ʻaisi ko ē Voea. Pehē ange leva e ʻeikivaka, ʻUlakai, ko e uta pē ʻa Viola mo e kāinga, ko e ʻave pē ki he kāinga. Pea ko ia ai, ko e meʻa fakafiefia, koeʻuhi ko e ongo mātuʻa, kau mafu ki he fanga kui, ko e fai ko ia ʻa e feʻaongaʻaki mo e fengāueʻaki, neongo ko ʻetau fetangutuʻi kotoa ʻi Tonga ʻEiki, pea pehē foki ki ʻotu muli ni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻa e taimi ko ē ʻoku tau fāofi ai mo e kāinga. Neongo teʻeki ke u sio au ia ʻi Niuatoputapu. Ka ko e ʻotu fakakēkē ko ē he teke Niua ko ē mo e teke Seketoʻa ko ē he Facebook. ʻOku ou kau au ia he takimuʻa ai. Pea ko ia ai, ʻoku ou kole pē ke fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi fakahohaʻa, ʻa e kiʻi fakalotolahi he toʻutupu. Koeʻuhi mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau kau mai ki he ʻaho ko eni ʻo Niua. Pea ʻoku ou fiefia lahi koeʻuhi ko e laveʻi mai ʻo kau ʻa Viliami he kōmiti. Mahuʻinga ʻaupito ke kau mo e toʻutupu koeʻuhi ke hoko mai ki homau toʻu tangata ʻa e ngaahi fakataha ko eni. Ko e kiʻi fekau mahuʻinga ʻoku ou fie tuku atu ko e koloa ai pē naʻe tō mei he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, ʻi heʻene meʻa ʻe taha ʻo ne pehē ai, ʻoku ua ʻa e faʻahinga ʻi he anga ko ē ʻetau nofo ʻi he sōsaieti, pea mo e nofo fakafāmili. ʻA ia ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku peleʻi, pea mo e niʻihi ʻoku fakalekesi. To my fellow youth, I'd like to leave a message inspired by Her Royal Highness, where she shared that there are two types of people in our Tongan society and in our families. So first, there are those that were peleʻi, which I am sure we're all familiar with. These are people favored most by our families, given the special treatment, but then there are also those that were fakalekesi. And this is important because when you're fakalekesi, you're groomed and you're well cared for by your family. And the important part is, when you're being fakalekesi, is that you're taught ke ke matakāinga mo matafāmili. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ke nau hangē pē ko e finemotuʻa ni pē ke te lava kita resonate pea mo e pele mo e fakalekesi. Ka ko ʻetau kau mai ko ē ki he fakatahaʻanga ʻo e ʻaho ni, ko hotau fakalekesi ia. Ko e ʻomi kitautolu ki heni ʻetau fanga kui mo ʻetau fanga faʻē, ko e ʻomi ke tau ō ʻo feohi mo hotau kāinga. Ka ko e ʻomi kita, we're brought here today to bond with our families because I think we're all aware of the four pillars of Tongan society, ko e fā ʻi kavei koula. And one important aspect ko e feveitokaiʻaki. Pe ko hotau fehokotaki ia, keeping good relations. So that is why we're here today, and I urge you all young people to convene in meetings like this, because it's important that we come, we know our families, we exchange stories, because in Tonga, every family has a story. And that story is of the obligation of each family to the land. And that is something that our families take pride in from generation to generation. So I am pretty sure that most of you there, ʻoku ʻikai ke mou laveʻi e ngaahi tala homou ngaahi fāmili mo homou ngaahi fatongia. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻetau kau mai he ʻaho ko eni. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou ʻoatu e talamonū lahi ʻaupito kiate kimoutolu, mo e fakamālō lahi, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Pea mo hūfanga atu pē ʻi he teuʻaloʻi ko eni hotau fakamoʻui, ka ko e taipe ia ʻo e fakalekesi ʻo ha tangata. Nevaneva e fakahohaʻa, mālō. Fakamālō kia ʻAnasaini ʻUluakai ko e lea fakaʻofoʻofa naʻe fakahoko ki he tafaʻaki ʻo e youth. ʻE hoko atu e fanongo kia Kau Vailala, fakahoko ha kiʻi lea, ka hili ʻa Kau Vailala ʻe hoko mai ai ʻa Fila Sinisa. Maua mo ia. ʻOku ou fakamolemole ʻi he teuteu ʻo e ʻaho. Ka tuku muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻoange ki he kau, he kamataʻanga ʻetau feohiʻanga ʻo e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Kae pehē foki ke u fakamālō kia Tamakelini, ʻa e tangataʻeiki ʻo e fonua ko Niutokutapu. Ka māfua ka tau Sailosi ʻoku tau lei. Ko e tangataʻeiki motuʻa eni ʻo e motu ko Niutokutapu. ʻOku tau lei he ʻaho ni. He ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he maʻu ʻa e faingamālie ko eni ke fakafevahevaheʻaki ko ia pē ko e tukuʻanga. ʻOku ou fakamālō lahi ki he palesiteni kae ʻumaʻā e kōmiti ʻo fili ke fai hono teuʻi, ke fai hono langomaki e ngaahi fatongia ʻo e motu ko Niutokutapu ʻi he tafaʻaki. Ko e fatongia ʻoku mou fai, ʻoku ʻikai ke langa ngāue faingofua. Ko e langa ngāue faingataʻa, koeʻuhi ʻoku fai ʻaki e fakakolekole, ko e kakai ʻoku ʻikai ke tau maheni mo ia. Kae fakafetaʻi he ʻaho ni, ʻa e lēsoni mo e ʻekiseli mo e folofola ʻoku tau fanongo ki ai he ʻaho ni, ʻa e fakafatongiaʻi ʻo Sīsū ʻi Petelihema. ʻO kau ai e motu ʻaki ko eni ʻo Niua, kau maʻata fahi, ʻe tohi mo fakaʻilongaʻi ʻa e fatunga motuʻa mo e tuʻu fakaholo ʻa e toto mo e kāinga ʻo Niutokutapu. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole pē. Kae tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi tā siʻisiʻi he motuʻa ni. Ko hoku hingoa kakato ko Tesimoni Vailala Tau. ʻOku ou nofo Kolofoʻou. fānau tau foʻou, pea mo e ongo mātuʻa, motuʻa ko Nēpote Taufi, mo hono Fakolofoʻou. Ka naʻe ʻi ai pē ʻa e feʻiloaki ʻi he kamataʻanga mo e anga ʻemau tupu hake, ko e tupuʻanga ʻa Niuatoputapu. Ko ʻemau tupuʻanga ʻi he ngaahi ʻū fale ko Niuatoputapu, ko ʻemau tupu mei he motuʻa ko Mōsese Kivikivī. Pea kui ki ai ʻa e tama ko Tōmasi. ʻOku ngalo ʻiate au ʻa e fakaiku ko eni. ʻA e Tōmasi, ʻo nofo meʻa haʻu mei ai ʻa e, ko Suli Hopanoa. Suli Hopanoa Kikaua. Selevaka. Tuʻafono. Ko e matakali kātoa ko eni, ko e tuʻunga fale kātoa ia, ko e matakali ʻa ia naʻa ku tupu mei ai. Ko e tupu mei ai, ko e talanoa ko ē ʻo e kamataʻanga, ʻo e tupuʻanga, ko e tupu mei he fefine kolosa, ko e ʻofefine ʻo Vivili. Ko e tupu fefine ʻo Vivili, ko e ke fuʻu maʻu lelei ki ai. Pea mali ia, pea mo e siana ko Nēpote, pea fāʻeleʻi ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻa e fānau ʻe toko ono. Lahi taha ia e fefine ko Nau, ko e faʻē ia ʻa Pena Fukutoa. Fika ua ki ai siana ko Vehikite, ko e tamai ʻa Hingano Vehikite. Fika ua ki ai siana ko Sione Taufa, ko e tamai ʻa Tamai. Pea fika tolu siana ko ʻAtunaisa ʻOtutoa, ko e tamai ʻa Suliana naʻe mali mo ʻOsika, ʻa maʻu ko Hinuʻa pē ʻe lavelave ki he muhanga ʻo meaʻi, ke fakaofiofi, ke kiʻi fakamatala nounou ʻoku ou fai. ʻE kāinga Niua, ʻoku ou ʻoatu e pōpoaki talamonū kiate kimoutolu. Faka-Kilisimasi, Fakataʻu Foʻou, ʻofa ke fonu tāpuekina. Pea hangē ha pōpoaki ke aʻu atu ki Niua, pea mo Tafahi, kau mai Niua Foʻou. ʻA e pōpoaki talamonū ʻe kāinga Niua nofo ʻAositelēlia, ʻa e ʻaho fakamanatu ko eni. Ke tau kāinga ʻinasi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, ʻi heʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Ka ʻoku ou tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu kāinga Niua he ʻaho ʻoku tau ʻi ai, leveleva e malanga ka tau atu. Hūfanga he fakatapu. Hūfanga he malumalu ʻo e kelekele ʻeiki ʻoku tau lonu ko ē he hoʻatā fakaʻofoʻofa ko eni. Pea fakamālō ki he faifekau kae ʻumaʻā foki e kau ʻulumotuʻa ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. He fuʻu ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻi he fakamanatu e ʻaho ʻo e kāinga mei Niua mo Tafahi, hono fuofua kamata ko ia ʻi Senē ni. Ko e fakamālō lahi foki kia Tavakelino he manatu melie lelei ʻoku mau ako mei ai. Ka ko e hisitōlia te mau nofo mo ia, talanoa ʻaki he fānau, ka ʻoku mālō ʻaupito ai. Ke u kiʻi talanoa pē ki hoku, tau tupu hake he Sopo Tāufaʻāhau. ʻA e tangataʻeiki mei Niuatoputapu ko Fiusati Sinisa. ʻA e takai fala he Siasi ko Veiongo ka Tāpaita ʻIsala Taliaʻui. Ka nau tupu hake ai. ʻIkai ke u sio ʻi Niua. Ka ko e ʻoku ou laukau ʻa ko Niua. ʻE hangē kiʻi fakaafe ko eni ʻe ʻAna, Fonua ki Vaha Kama, kau he kiʻi kōmiti ʻa e koniseti. Ke u lele mai pea u ʻohovale ʻaupito he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea u pehē ko e faingamālie lelei eni ke u lava ʻo feʻiloaki ai mo e kāinga ʻeku tangataʻeiki. Ko e hisitōlia naʻa ʻoku ou ʻilo pē, kapau ʻoku te ʻalaki, ka vake mahalo ke ʻilo ange koe. Ko ʻeku tangataʻeiki, ko ʻene faʻē ko Vika, Vika Sinisa, ʻa ia ko ʻene mali mo e tangataʻeiki ko Petelo Sinisa. Naʻa ku maʻu ai ko e tangataʻeiki. Ko e mātuʻa ko ē ʻa Vika. Ko ʻene faʻē ko e fefine ko ʻIlaisane Manu Sika. ʻOfefine lahi ʻo ʻAisake Sika. ʻA ia ko hono hingoa tauhi fonua ko ʻAisake Taʻeʻauma Sika ʻo Vaipoa. mo e fefine ko e Toloa, ko e teiki, maʻu lelei ke ka ko ʻenau nofo, mahalo ko e hingoa Sika, mahalo ko e tauhi fonua ia kia Maʻatu, ʻAisake Taeaonga Sika. Pea kehe ko e fānau tokolahi naʻe tuku ai ʻa ʻIlaisaane Manu, fānau toko 14. Ko e lahi taha e faʻē ko e faʻē ʻa Vika. ʻI he fefine pea naʻe ʻi ai hono tuongaʻane ko Tēvita Mapa. Kae tamai ia ki he Maʻatu, ʻa ia ko Sione Pānuku, naʻe ʻuluaki fāʻeleʻi. Tēvita Mapa pea ʻomai he houʻeiki he ko e toto ʻeiki foki ia. Pea toe feitama leva ʻIlaisaane Manu kia Paula Taufa. ʻA ia ko Paula Taufa, ko hono tuofefine ʻa Moli, kae tuʻu ia ʻa Vivili, Paula Vivili. Paula Taufa ia ʻa Vika. Teʻeki ke fāʻeleʻi ʻa Vika naʻe siʻi hola e fefine ni. Mahalo ko ʻene siʻi faingataʻaʻia pē he ʻeiki. ʻO heka he vaka naʻe tau mai ki Niua, hola ai ki Haʻamoa. Fāʻeleʻi ai kui ʻa Vika. Lolotonga ʻi Haʻamoa, naʻe toe feitama ia ʻi Haʻamoa maʻu ai e siana ko ʻAtonio ʻAnasio. ʻA ia naʻa mou ʻiloʻi pē naʻa ku nofo ʻi, naʻe nofo ʻi Pea ʻi Vaitahateio. Ko ia Sisi Maliʻu Paula Muti, fānau ia ʻa e motuʻa ko eni. Ko ena ʻi lolotonga ʻi Haʻamoa ko eni e fefine. ʻIlaisaane Manu ʻo fanauʻi ai ʻa ʻAtonio ʻAnasio. Pea naʻa foki mai leva mahalo pē ki he kimuʻa he mahaki fakaʻauha pea naʻe mālōlō ʻa ʻIlaisaane Manu he 1924. Mahaki fakaʻauha ko ia ko ē naʻe tō ʻi Tonga, naʻe tokolahi e fānau naʻe mole ʻenau moʻui ai. Mahaki fakaʻauha ko ia naʻe tō ko ē ʻi māmani he taimi ko ē. ʻE kehe ko e kiʻi manatu melie pē ia mahalo ko e kiʻi tafaʻaki pē ʻoku ou fanongo talanoa ki he tupuʻanga ʻo e tangataʻeiki. Ko ʻene tamai ʻa e tangataʻeiki ko Petelō Sinisā. Petelō Sinisā, ko ʻene tupu ʻana mei ʻUvea, mei he mātuʻa mei ʻUvea. Ko Kaufanga, ko Filomena. Pea naʻe tokoua ko Pauline, ko Petelō Sinisā. Ko Pauline eni ʻoku tupu mei ai kau Halapio, fefine ko ʻOtoʻota Halapio. Fānau eni ko Mikaele Halapio, meʻa naʻa na tokoua pē, ko Petelō Sinisā leva eni tupu ai tangataʻeiki, ʻa e tamai. Naʻa ko e kiʻi manatu melie lelei pē, ko e kiʻi talamonū atu pē ki he kōmiti he ngāue lelei ko eni ʻoku mou fai. Ke tau feohi he ʻaho ko eni. Ko e kau eni ko e ako lahi, pea lava foaki atu ai ha ngaahi meʻa lelei ki heʻetau fānau, naʻa ku atu ko ia, ʻetau fononga ʻi taimi. Hangē pē ko e malanga ʻa e faifekau he ʻaho ni. ʻE ʻi ai e ʻaho te tau fakaʻamu ke tau foki ki heʻetau kolo tupuʻanga. Ko e falahe ʻaupito. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai, tuʻa ʻeiki ʻofa. Fakamālō kia Kailala pea mo Vila Sinisā ʻi he lea fakaʻofoʻofa, mo e kiʻi manatu melie fakaʻofoʻofa. Ko e tau kiʻi lea fakaʻosi pē eni ʻoku ʻi heʻetau polokalama, ko Moli Ika. Ka hili e lea ʻe fakahoko ʻe Moli Ika, tau toki ʻoka ki ai ʻetau konga fakaʻosi. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo tau maʻu ʻaki. ʻE ʻatā ke puke faingamālie kuo ʻomi moʻoku ʻi he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa ʻoku ʻilo au ʻi Niuē ko Tapu ko Moli. Ko e kau Haʻapai ʻoku nau ʻiloʻi au, ʻoku nau ui au ko Lisimoli. Ka ko hoku hingoa kakato ko Samuela ʻAʻia Lisimoli Ika. Naʻa ku tupu hake ʻi Tangai Haʻapai, ʻOulu. Pea ko hoku taʻu 4, Naʻa mau hiki fonua ʻi Niutokitapu. Pea mo e tuofefine toko ua, ʻa e nofo toko taha ʻi Haʻapai, ko Sosifaika. Pea fāʻeleʻi ai ʻi Niua ʻa e ongo māhanga fefine. Pea mau fokoutua ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kuo u mali, maʻu hoa kia Kalolaine Pasikala Ika, mei Muitoa, Tongatapu, Kolomotuʻa. Mo e fānau ʻe toko tolu. Pea mau ʻi heni ko ʻemau poupou Pesetekia. Ne u tupu hake ʻi Niua, naʻa ku toki sio pē ʻi Tonga ʻi he 1987. Naʻa ku tupu ʻi ha ʻātakai faingataʻa. Ko e mokopuna au ʻo Tameilau, ko e mokopuna au ʻo Tēvita Foki, mo Kasimea ʻi Falehau. Naʻa ku tupu hake he taimi ʻo e faingataʻa, pea mo e ngaahi toʻu tangata hangē ko ia ʻoku mou ʻilo, ʻi he tangipā ko ē kimuʻa, ʻi he telai, ʻi he vivili, mo e ngaahi hingoa sika, he toʻu tangata ko ia, tangipā, naʻa ku ʻilo lelei ʻenau tōʻonga moʻui, mo e loto naʻa nau maʻu. Pea ʻoku ou ako ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Naʻa ku moʻui ʻo ʻikai ke u lau hoku Haʻapai. Pea ka ʻeke au ha feituʻu, ʻoku ou tala pē ko Niua, ʻoku ʻikai pē ke u tala ko Haʻapai. Ne u hiki fonua mai ki heni he 1997. Naʻa ku fakaʻamu ke u tokoni ki hoku fanga tuofāfine pea mo e fineʻeiki. Pea lava ia. Ne u maʻu hoa ʻi he 2000. Taimi ko eni kuo pau ke fai ʻa e tauhi fāmili ia. ʻE kei lava pē kiʻi tokoni ki ʻapi ka maʻu kiʻi tola 500 ha māhina. Mo ʻeku fiemaʻu ke u tokoni ki he Niua kotoa. ʻOku nau kei fokoutua mei Niua. 2000. Ne u fakakaukau, ko e vale ko eni naʻe ʻikai ʻalu. Ko e kiʻi ngāue naʻe fai ko e kiʻi kosi, kiʻi tā ʻakau, ʻaonga toliniu ʻi Niua he kaka. Mo e ngāue kehekehe. Ne u fepaki mo e faingataʻa lahi. ʻOsi ange ʻaho pea toʻo fakamole, ʻoku ou toe tokoni au ki hono totongi fakamole kuo fai. Ka naʻe ʻikai ke u loto siʻi ke lava e fakaʻamu ke tokoni ki hoku kāinga. Naʻa ku hū atu ki ha kiʻi mama kava ko Peta mo Tanginoa. Ko e taimi ko eni ʻoku lele kiʻi paʻanga ʻi he ʻapi ʻo Tanginoa. ʻO ma fai mai inu kava pea ʻilo ai ʻe Tanginoa ʻoku lele kiʻi feinga ʻoku fai. Pea fakalotolahi au ʻe Tanginoa, pea ne ʻilo ko e kiʻi ivi ne feʻunga pē mo e kiʻi ngāue pē ua. Ko e ngāue ko eni haʻaku ʻalu ki he kiʻi tau fale. Pea tuku e mai inu kava ka ma hū mai ki tuʻa. Tala mai ʻe Tanginoa, lava mai e lalo ko ē ki lau fale. Ka ʻomai kiʻi mīsini ai, ʻo poupou ʻi ai ngāue ʻoku ke fai. Pea ko e kiʻi mīsini ko ē ʻoku ou kei tauhi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku ʻosi maumau ka ʻoku ou ʻeti holo pē feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai. ʻOku hounga kiate au e faʻahinga ʻoku nau mateakiʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻuhinga, ka ko e ʻuhinga ko e fie tokoni. Naʻe tā mai ko Seti tala mai, ko ʻeku lea, ko e manatu melie he ʻiloʻi kuo u tupu hake ʻi Niua, pea kuo u hiki mai ki heni, ʻoku ou kei ʻalu pē ki Niua. Ka ko hono moʻoni ia. Pea u tā mai he uike kuo ʻosi ko Seti fakamolemole atu. ʻE ʻikai ke u lava mai, ʻoku fiemaʻu hono kiʻi ngāue ʻoku ke ʻosi. Pea tala mai ko Seti, ke ʻoatu ha tamaiki, ke feingaʻi ka maʻu mai ke haʻu. Pea ua leva meʻa naʻe tala mai ko Seti, ʻuluaki ko e lea melie, manatu melie, ua ko e hā e meʻa ʻoku fai he fonua ni. Ka ʻoku ou fakamālō Seti. Pea kapau ʻe fuʻu lōloa ʻeku lea he taimi ʻoku ʻomai, ʻe te vave pē te kiʻi hiki ke kiʻi oma ʻeku lea, kae nounou. Ka ʻoku ou loto pē ke kiʻi ʻai māmālie pē, he ʻikai ke mou Niua, ʻikai ke mou hanga fuʻu ʻilo ʻeku lea ʻaki ʻa e tō fakafalehau mo e ongo ʻa e lea. Ka ʻoku ou kole pē ke kiʻi taimi pē, ke ʻai mo kiʻi pine. Ko e ʻea ʻoku ou tau ʻaho ni, mahalo ko e taha ʻi Niua e ʻea ko eni ʻoku tau ʻi ai ni. ʻOmai pē ke mou ʻilo kapau te mou meʻa ki ai. Ko ʻeku ngāue ʻoku fai he fonua ni. Lele ʻeku kiʻi ngāue tuʻa taimi ko eni, te tuku he 3, ko he 5, hoko atu ʻeku ngāue ko eni, pea mo e Tokonaki. ʻI he 2000, ʻoku ou hala mahalo pē ʻoku ou fakatonutonu mai taha mei muʻa. Naʻa ku kamata e scholarship ʻi he ako, ne fuʻu mahuʻinga e ako kae muʻa. Naʻe fili pē hoku tuofefine, ka naʻa ku kole faʻahinga ʻoku tamai mate, faʻē mate, mo hai ʻoku ʻi faingataʻa totongi ako. Lele mai ia ʻo aʻu mai, pea ʻoku kei lele aʻu ki he ʻaho ni. Ko e taʻu ʻe ua kuo hili, naʻa ku totongi ai ʻa e kātoa fānau ʻa e kau faifekau kotoa pē ni. Naʻa ku tupu hake au naʻe fuʻu ʻilo ʻe au ʻa e mahuʻinga ia ʻa e mātuʻa ʻi he kau faifekau. Taʻu ʻe ua fakamuimui naʻa ku totongi ai e fānau ako kotoa pē kau faifekau. Ko e taʻu atu mo e taʻu ni naʻe hū mai e puleʻanga ʻo fai ʻenau totongi ako. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻeku totongi atu ʻa e ako ka faʻahinga meʻa pē te u lava tokoni ki motu ʻoku ou tokoni. Ka ʻoku ʻikai ke toe fuʻu loto ke u fakamatala atu e meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku loto ke toe kiʻi ʻilo loloto atu ki ai, ko e tā mai ke ma fai ha ma kiʻi kumete, ke ma toe talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke fuʻu sai ke u hangē naʻa ngali kuo sai kuo muʻa. Ka ko e ngāue ko ē ʻoku ou kei fai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻi he kiʻi ngāue tuʻa taimi ʻoku ou fai. Pea ʻi he konga hono ua, naʻa ku kiʻi fakatalanoa pē mo e kau leka heni he tokolahi ko ē mei Pilikimi. Ke mau fokotuʻu hamau kiʻi maʻungaʻanga kava, pea mau talatalanoa ke mau foki ki Niua, ke mau ʻalu mau ʻo ʻeva ki Niua, ke tō atu ha kiʻi sēniti ki Niua. Pea fai mai ʻo aʻu ki he 2016. Naʻa ku foki mei Niua, kae taʻu ʻeku maʻu hoa, mau ʻalu fakahili taʻu mau pē ki Niua. Ko e tupu pē eni he tātāpuni ko eni taimi ni. Pea fokotuʻu leva ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻo ʻEpeleli, 2016. Kau manatuʻi e koniseti naʻa ku tā atu, ʻoku kamata eni pea tā mai e koniseti ʻoku kei ʻuta. Ko e taumuʻa leva naʻa mau kamata ʻaki ʻemau kiʻi kalapu, ke mau tokoniʻi ʻa e kau mēmipa kalapu kei nofo taʻefakalao. Pea mau lele mai. Mau lele mai ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hingoa ia. Ka taha ia pē ne hingoa saiʻia ki ai. Pea mau fakataha mai ki mui ni, ʻo mau loto taha ke ui e kalapu, ko e kalapu Niuatoputapu. Kalapu Nātātā. ʻI he 2017, naʻe fakahoko ai ʻemau tokoni ʻo ʻemau 3500. ʻI he tokotaha kau mēmipa naʻe feinga ʻi he fonua ē. 2019, uike fakaʻosi ʻo Sepitema, naʻe fakahoko atu ai ki Niua ʻemau tokoni ki he ngaahi maʻunga vai kotoa. Naʻa ku talanoa mo e fanga kiʻi tuʻunga mātuʻa ʻi Niua, ʻo nau fokotuʻu ai e vaʻa e kalapu ʻi Niua. Naʻa ku kei lele au ki he ʻaho ni, pea kau mo nautolu tokoni ki he fonua. Ko e taʻu kuo ʻosi, ʻikai taʻu ni pē, naʻa mau toe fakahoko atu ʻemau tokoni ko ʻemau 3000 ʻi he feinga, ʻa e tokotaha pē kau mēmipa he nofo pē. Ka ko e tuʻu e taimi ni ʻoku ʻave fakahili māhina kotoa pē ʻemau tokoni ki motu. Kamataʻanga taʻu ni naʻe lava fokotuʻu mo e kalapu Niuatoputapu ʻi Tonga ʻEiki. Pea ʻoku nau, ko e tuʻunga mātuʻa ʻoku nau haʻu mei motu, ʻoku nau afe ai, ʻoku teuteu ke nau foki ʻo ʻai ʻenau kiʻi kapaini. ʻOku lava mo ʻenau tokoni ki he ako ʻi he taʻu ni. Ko e ngāue ia ʻoku ou fakaʻamu hangē ko e ʻa e koniseti, ko e kiʻi lahi e pau mamafa. Kāinga Niua, ko e motuʻa ni. Neongo ʻoku ʻi ai ha meʻa Niua ʻoku fai, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ke fakalava hoko. Ko e taimi pē eni ko e feinga ʻi he ko eni ke tokoni ki motu. Mahalo ko e lea pē ia he efiafi ko eni, ka ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu. Ka taimi ke tau lava ki Niua. Pea mou toki ʻilo leva Ko e meʻa ʻoku ko eni. Ka ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē he ʻaho ko eni, ke mou maʻu ha teu Kilisimasi, mo e taʻu foʻou monūʻia. Ka ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi heni. Ka hili eni, te mau kiʻi lele fakaʻosi he pō ni, mau kiʻi palepale. ʻOku ou tui ngaahi finemātuʻa, ko moutolu pule sēniti, mono atu ha kiʻi 200 ki he uehi, ha kiʻi 20 ki he mātuʻa ʻi Nukava. Te mau meʻa mo e palepale ke hoko atu ʻa e taumuʻa ngāue ʻi Nukava. Ka ʻoku ʻi ai ha taha heni ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e tuʻasila, ʻoku ke mahino ka u fakapālangi atu, ka tātā ko e meʻa ko eni mai ki ʻolunga. Ē, ko e tokotaha, ē. Ko e fakapālangi ʻalu ki fale kalapu, ʻalu ko hoʻo uāleti, koukou pē, koukou pē, ko e ʻinitalesi, koukou pē, sita roundabout, koukou pē, sita right, koukou pē, sita fale kalapu, sita paʻanga. Ko e fakapālangi ia ʻo e ʻalu ki fale kalapu. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē mo e talamonū ki he ngāue ʻoku fai. Tuʻa ʻofa. ʻAlu ʻa Niua ke koukou pē. Ē. ʻOku ʻi ai ko e kiʻi lea ʻeni. Kiʻi lea ke tau toki. Saipe kāinga, ʻoku ou kātaki pē, ko e kiʻi lea ko eni, ko e kiʻi lea hangatonu mei Tonga. Kae kole ke taimi ha kiʻi fasi pē taha. Pea fakahoko leva e kiʻi polokalama ko eni. Ka hili te tau toki hoko. Mālō. Kātaki ko e kiʻi lea ko eni ko e lea mai mei Tonga, mei he Fakafofonga Fale Alea. Ka hili te tau toki hoko. ʻEke Niua, kiʻi ʻave mo kiʻi vaivai mai kāinga. Teke, teke. Mo tau ʻaho. Ē, ko ia. Kiʻi ʻaho. Tau sio fakamotu pē. ʻOku ou ʻilo pē kāinga ko e talu ʻetau lele mai ʻi he uike ʻe ua ko eni ʻoku ʻosi, mou sio ki he taʻanga ʻetau ueta, e ʻuha mo e lahi e vai mo e tō ki fonua. Mo ʻemau feinga ki he kōmiti ko eni ʻo fai hano lotua, ʻo kole ʻa e faingamālie ke ʻaoʻao ʻa natula. Ka ko eni ʻoku fuʻu ʻova e ʻaoʻao ʻa natula ia ʻoku fuʻu tō ia ki he vela. Pea naʻe, ko u tui pē mahalo ʻoku tau lau pē ko e tāpuaki. ʻOku sai ange ʻa e fakalaumālie ʻa natula, kapau naʻa ku tui kapau naʻe ʻuha mahalo naʻe ʻikai ke tau fuʻu ongoʻi ʻa e polokalama ko eni, tau ʻoku mou kātaki pē kāinga ʻe mou ʻilo pē mahalo ʻoku kiʻi vela e ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ena ʻoku mei siʻi fiemaʻu ha vai, ʻoku ʻi ai pē ʻetau vai ʻi meʻa kātaki ko Hitimā Honima, ʻoku ʻi ai pē niʻihi heni kōmiti ke nau tokoni atu ʻo ʻata ha kiʻi foʻi hina vai. Kiʻi kātaki. Kātaki pē kāinga, ko e hoko atu ʻetau polokalama, ko e taimi ni ʻetau maʻu meʻatokoni. ʻOsi hanga ʻe he faifekau ʻo tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. Ka ʻoku ou kole atu, ʻoku ʻikai ko e ʻosi pē meʻa ʻetau maʻu meʻatokoni, pea ko e ʻosi ʻetau polokalama. Ko e ʻosi e maʻu meʻatokoni, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e niʻihi heni ʻoku hoko atu ʻetau taimi manatu melie. Kātaki pē ʻo, ko ʻetau palepale ko ē ʻi mui ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau meʻatokoni. ʻO ʻalu pē ke ʻamaʻama ʻo toʻo mai hoʻo peleti mo e meʻatokoni kapau te ke meʻa mai pē ki heni ki heʻetau tēpile ko ena fakaʻaonga. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻe tīpeni pē ʻe hoko atu ʻetau manatu melie ʻi he taimi ko ē te u sio ki he taimi ko eni ʻoku ʻetau taimi maʻu meʻatokoni. Ka ʻoku ou kole atu pē kuo ʻosi, ʻoku ou kole pē ki he kau vaivai mo moutolu ko ena ʻoku mou tokoni ʻo ʻomai siʻi meʻatokoni ʻa e kau niʻihi ko ena ʻoku kiʻi matuʻotuʻa ange. Ke kuo ʻosi ʻatā ʻetau tēpile ke maʻu ʻetau meʻatokoni. Ka ʻoku hili pē au mo kātaki ʻo foki mai pē ki heni ki heʻetau palepale. Ko e teunga e niʻihi ko ena ʻikai ke maʻu faingamālie ke lea ʻi he konga ʻuluaki, ʻe hoko atu ʻetau polokalama. Ka mou kātaki ko e ʻuhinga ko ʻetau polokalama ʻoku nau ʻosi puka pē eni ki he 5. Ko e hā pē taimi ko ē ʻosi ai ʻetau manatu melie mo e niʻihi ko eni ʻoku fie lea. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tui ʻoku tau monūʻia ʻoku fakamālō ki he Palo Muimui ʻoku ne ʻi heni, ʻoku ne laive ʻetau polokalama ki māmani. Ka ʻoku ou tui ko moutolu kotoa pē naʻe ʻikai ke mou maʻu faingamālie ke mou lea ʻi he konga ʻuluaki. Ko e ʻosi lolotonga ʻetau maʻu meʻatokoni, te tau foki mai ki heni ʻe hoko atu ʻetau manatu melie. ʻOku ou tui ʻe kāinga, ʻoku ou kole atu pē kiate kimoutolu, taimi ko eni, ko e kōmiti ʻoku nau ʻosi maʻu mei heʻetau palepale mo e meʻatokoni. Mou kātaki ʻo mou meʻa ki ai ʻo maʻu mai hoʻomou meʻatokoni. ʻI he taimi ko eni pea mou talanoa pē mo toki fakahoko e konga fakaʻosi ko eni ʻetau polokalama e manatu melie. Mālō ʻaupito. Mou kātaki, ko e vave ange ko ē mou maʻu, Lave ki heʻetau tuʻunga mei ʻUvea. papi ki he mino, pea toki lava leva ai. Tama tau fasi ke tau tau. Kātaki, ko e foʻi taimi ko eni he fokotuʻutuʻu eni e kiʻi polokalama. Ko ʻetau taimi manatu melie. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke meʻa mai ki muʻa ni ʻo fakahoko atu ia, ko e hā ʻene konga ki Niua. ʻOku ou fakamanatu atu pē ko e ʻuhinga ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku tau moʻoni. ʻUhinga ko Kalamoimoi ʻoku laivi ko eni ʻoku mahalo pē ʻoku nau ʻosi tala pē ʻemau fetuʻutaki ʻa e kōmiti ki Niua, mahalo pē ʻoku nau sio mai he laivi. Pea mo ha feituʻu pē ʻoku nau ʻi ai he kolope. Ka ʻoku ʻosi lava pē ke nau sio tonu mai heʻetau kiʻi polokalama ko eni hono fokotuʻu mo hono fakamanatu ʻa e Niua Day ʻi ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku ou kole, maʻu pē ho meʻatokoni. Ka ʻoku ʻi ai pē ha taha ʻoku fie lea, naʻe ʻikai ke kau he polokalama lea ko eni he ʻuluaki kamata. Meʻa mai ki muʻa ni, ko e maika eni ʻoku tuku pē ʻi muʻa ni, haʻu pē ʻo fakamoʻui, pea ke fakahoko koe, pea ke fakahoko ho lea. Mahalo ko e kiʻi fakahoko pē ko e ʻuhinga ko e lolotonga ko eni e lele he voko mo maʻu mo meʻatokoni, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie māfana ʻo lea. Fakaafeʻi. Fakaafeʻi atu ke ke kātaki ʻo toki meʻa mai kimuʻa ni ʻo fakahoko hoʻo lea. Mālō. Ko e kole pē ke u toʻo e kiʻi taimi ko eni ke u fai atu ha kiʻi lea. He ʻoku tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia hena te ne laveʻi au. Ko e haʻu pē eni ia ko e fie Niua. ʻIkai ke tupu au ʻi Niua, naʻa ku tupu hake pē au ʻi Tonga. Mate e tamai au kei siʻi ko ia ʻoku Niua. Ka te u fakahoko atu au kimuʻa pea te u fai lea, ka ʻoku ou fakatapa pē naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi haʻa heni ʻoku totonu ke fakatapua. ʻOku ʻikai ke fefine au ia ko poto he lea. Ko hoku hingoa ko Uilise Haihaʻavale ʻAmasia. Pea ʻoku ou mali ki Tongoleleka, Haʻapai, Fatafehi. Ko hoku kaunga ko ē ki Niua, ko e tangataʻeiki, ko e tangata ko ʻAtonio ʻAmasio. Naʻe mate ʻAtonio ʻAmasio ʻi he 1964, ko e kei taʻu 7 pē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku fetuʻutaki ʻaʻaku mo e kau Niua. Naʻa ku tupu hake pē au ia ʻi he kāinga ʻeku faʻē. Ka ko e haʻu ia ko eni ko e fie Niua pē. Naʻe send ange kiʻi meʻa ko eni pea ke taki ʻo ange ke kiʻi ʻalu ange ʻo sio pe ko e hā koā pē ʻoku fai he meʻa ʻa e kau Niuatoputapu. I never been ki ha meʻa ʻa e kau Niuatoputapu. Ka ko e ʻofa atu pē eni kia moutolu kotoa pē kau Niuatoputapu. Ko e haʻa ko ē ʻoku ou haʻu mei ai, ko e ongo mātuʻa ko ʻAmelia Toloa. Ka ko e hā te lea naʻe fai mai toko 14. Ko e toko 14 ko eni naʻe lahi taha e fefine ko ʻIlaisane Manu. Pea naʻe hokohoko hifo hono fakatokoua, ʻikai ke u fuʻu ʻiloʻi fau ka naʻe ʻi ai e tangata ko Mōleni, ko e Sēmisi Sika, ʻa e kau sika, ko ʻeku haʻu mei he haʻa ko ia. ʻA ia ko e tangataʻeiki mei he, ko ʻene faʻē tangata ia, mo hono fanga kāsini. ʻOku ou manatuʻi lelei pē heʻeku kei siʻisiʻi. ʻA e tangata ko Hoa Tatau. Ko e kiʻi manatu melie ia ko ē, ʻi he kei siʻi, he kei moʻui tangataʻeiki. Naʻe ʻi ai e tangata ko Hoa Tatau mei Vaipoa Niuatoputapu. Ko ʻene haʻu pē ki Tonga, ʻoku ʻalu ange ki homau ʻapi. Ko e kiʻi kāinga Niua ia. Pea mo e kakai ko eni naʻa nau ʻi Tonga pē ko Mōleni. Faʻalanga mau pē ki ʻapi naʻe ʻi ai e fāmili tangataʻeiki. Naʻa nau fakaiku kauvaka, naʻa nau nofo Vavaʻu. Ko e kāinga ia ʻeku tangataʻeiki. Ka ko Hato Niona ē, ʻa eni ko e fānau ko eni ʻoku ou ʻi ai. Ko e mali ʻe tolu. Pea naʻe ʻi ai e fānau toko 13. Ko ʻemau foʻi toko 13 naʻe lahi taha ia Malia ʻOkusi Heki. Mahalo ko e vā mo niʻihi ʻa moutolu mou ʻilo e fineʻeiki ko eni. Pea hoko mai leva ai ʻa Sisimutu, Lilio. ʻO mau hokohoko hifo au ko e fika hiva au he fānau ʻa Hato Niona. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻe kau Niuatoputapu. Mālō. ʻOku ou mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻe naʻa ku tau te kutaki matu ko e kau sika naʻa ku fonu ʻAmelika. Ka ko au tokotaha pē ʻoku ou ʻi heni pea mo Pila Fisa. He ko Pila, ko ʻene kui ko Vika, ko e tuofefine ʻeku tamai. Pea mo Tevita Maka naʻe lahi, pea Vika Sinisa, pea siʻisiʻi ʻeku tamai ko ʻAtonio. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fie tuʻu ai, hangē ko e tangata ko eni ne tataki. Ka ke ne teitei ʻilo ia ko e Niua. ʻOku ou vale he sio ki he uasi. Ka ʻoku ou talaange, ʻa ia ko e Niua ʻoku ou haʻu mei he kau sika. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu kau Niua. ʻOfa pē ke ʻi ai ha taimi ke tau toe fetaulaki ai, talamonū atu kiate kimoutolu ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo e taʻu foʻou monūʻia. Pea ʻoku ou ʻofa atu ke toe ʻi ai pē ha taimi ke tau aʻu atu ai ʻetau fononga, ke tau ʻalu ʻo sio ki hotau kiʻi fonua, mei Vaipoa. Ko hotau feituʻu ia, feituʻu ia ʻoku mau ō mai mei ai. Ka ko e tuʻu pē eni ia ko e fiefia pē mo e ʻofa atu mo e talamonū kia moutolu. ʻOku ou ʻilo kau foʻou kia moutolu ko ʻAsi. Teʻeki ai ke u sio angataha hoku mata. Ka ʻoku ou haʻu pē au ke ko e ʻuhinga naʻa ku fakakaukau ke fai ha meʻa ʻo ka ko e Tonga Day. Ke haʻu ʻo ʻeva holo ai pea ʻoku ou vale ʻo haʻu. Hangē ko e kiʻi ongoʻi ko e ngali sola, hangē ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha te u ʻilo. Ka ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō, mālō. ʻI he fakaʻofoʻofa e lea. Ke ʻatā pē muʻa ni, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie meʻa mai ʻo fakahoko ʻene manatu melie, ʻo ke meʻa mai. Kimuʻa ʻoku ʻi ai e telefoni heni ʻiate au, kapau ʻoku ko hoʻo telefoni, ka ke tataki ʻo. Ka ko e telefoni ʻa e faifekau. Mālō. Rome.